Bonzour, misie Elysée François. E kapav explik mwa enn tigit kifer ou rant dan politik e kifer ou poz kandidatir pou nimero 20? Ebien, pou et fran avek ou, lapolitik se enn aksidan dan mo lavi. Mo ti enn profeser kolez segonder e mo ti interese ek politik parski akoz mo bann zelev senior HSC, zot ti ena general paper pou fer. Me mo pa ti ena lintansion pou fer politik. Me an 1962, 6 semenn apre lamor mo papa, lavey fet Divali, gouvernman ti pran nou lakaz e ti zet nou lor pave. Nou'nn pas Nwel lane deor. Se gras a bann vwazin ki, koumadir, inn met nou bann zefe alinteryer. Nou pa ti kont nou pran terin pou fer la nouvel rout. Me bann ofisie pa ti fer zot travay bien. Donk, ler kontrakter met presion lor gouvernman, kontrakter menase pou reklam 20 000 roupi domaz si pa donn li sit la, d'une façon inhumaine, cruelle et barbare, nou ti tom lor pave. Mo mama enn vev avek wit zanfan, mo bann frer ser ti ankor lekol, donk a se moman la, mo'nn deside pou mo explik nou ka e nou defann lezinzistis kont not fami. Me kan mo'nn desid pou fer politik an 1963, mo pa kapav al diskit zis pou mo lakaz. Donk, mo ti mete, mo pou konbat pou lozman, ledikasion, lasante, lazenes, lanvironnman, tou sa bann problem la ki mo'nn devlope. E kan mo ti kandida, mo pa ti eli, me lor nef kandida ki ti ena, mo ti sorti trwaziem, Michael Lille, malgre tou bann dinozor Parti Travayis, Augustin Moignac, malgre bann dinozor Parti Morisien, mo ti sorti trwaziem avek 500 vwa e Michael Lille ti eli avek 1500 vwa. Mo ti dir mo arete mwa. Mo arete ek politik parski mo'nn explike. Mo konba, li ti enn konba kont lezinzistis. Me apre, toulede parti finn invit mwa pou zwenn zot. Okontrer, zot pe dir ki mo avek zot. E finalman, eleksion 67, de Dockers ti vinn get mwa, dir mwa aksepte enn tiket avek Parti Travayis pou mo poz dan Beau Bassin, Ti Rivier. Ti enn tonbo sa pou enn kandida travayis, parski se mo ti dan Parti Lindepandans. Me neanmwin, mo ti poze mwa ek Jean Lhomme ek Idoux, mo ti sorti premie best loser dan Lil Moris. Mo nome best loser pou Travayis, Parti de Lindepandans. Me kan mo finn nome best loser, popilasion zeneral, mo pa'nn travay zis pou bann popilasion zeneral, mwa. Mo'nn travay pou tout le kominote. Mo donn ou enn lexanp. Se mwa ki ti fer bann Indou dan Chebel gagn enn terin de kremasion. Pourtan, Jagatsingh ti minis, li ti abit Maingard, mo pa pe kritik li, mwa. Mwa, avek Pandit Ramnarain, nou'nn lager e nou'nn fer demars e Misie Randabel inn donn zot enn terin de kremasion. Sa, antan ke depite. Otre soz, mo finn, a se moman la, vizit bann viktim siklonn Gervaise, zot ti dan Barkly, zot pa ti ena lakaz, e mo vizit zot regilierman. Mo ti osi vizit bann prizonie, prizon de Beau Bassin, bann Brown Sequard, bann lekol Lagesse, bann aveg. E ti ena enn prizon ouver pou bann zenn a Richelieu. Sa osi regilierman mo vizite. Mo gete ki bann problem ki zot ena. Ki li dan Beau Bassin, ki li dan Ti Rivier, ki li Canot, ki li Richelieu. Mo ti ena bann dimoun an kontak direk. Par exanp, a Beau Bassin, mo ti ena Suren Mourard, e a Site Barkly, mo ti ena Adelaide, donk Titit ki mo ti apel li, e dan Mont Roche, ton Mouni, Tom Padayachy, e dan Gro Kayou, mo ti ena Sirdar Narain, dan Petite Rivière, Sirdar Otou, mwa dan Canot, e dan Site Richelieu, mo ti ena Bertrand Clair, e dan Ti Rivier, mo ti ena Ignace Ogram. Tou sa bann dimoun la, kan mo ti depite Beau Bassin Ti Rivier, mo ti al vizit zot e mo ti pran konsey avek zot pou nou travay pou tout le kominote. E seki pli interesan ankor, kan mo finn eli depite, mo pa ti res Beau Bassin, mo'nn al res Beau Bassin. Mo'nn ouver enn kolez Beau Bassin. An se tan la, kolez Saint John, ti bizin peye pou kolez. Be mwa, enn pake ti vini, pa ti bizin peye. E bann profeser ki mo ti anplwaye, sorti Mont Roche, sorti Beau Bassin. E non selman sa, mintnan, kolez mo'nn ouver, mo'nn vinn res Beau Bassin, e mo finn osi okip bann dockers stevedores ki ti ena boukou dan Maingard, dayer ton titit Adelaide, dan Maingard, dan Chebel, dan Beau Bassin, dan Petite Rivière, Bertrand Clair. Mo'nn okip zot e nou'nn form enn sindika pli pwisan ki ti kapav ena dan Moris an se tan la. Mo'nn defann zot. E mo'nn fer demars pou ki nou konbat kontenerizasion e silo vrak. Mo pa ti kont, mwa. Nou ti demann donn garanti bann travayer lepor, bann dockers stevedore. E si vrak kontenerizasion vini, mekanizasion vini, bizin zot gagn garanti, enn pansion avi pou zot, pou zot fam. E seki pli inportan, nou ti negosie avek bann anplwayer pou ki donn zanfan ansien dockers stevedore enn priorite de travay. Samem ki nou pe tann dir zanfan Roche Bois azordi. Mwa, mo ti negosie pou donn zot enn priorite de travay. E brievman, mo dir ou, ou kone dan ki kondision bann dockers stevedore ti pe travay? Kondision inime. Toulezour zot bizin desann Maingard, Petite Rivière, Beau Bassin, La Cure, Roche Bois, partou, zot vinn dan lepor, e lerla ki zot kapav kone sipa zot pou gagn travay, zot pa gagne. E kan zot pou rant dan bato, sa foreman la dir, "Twa, twa, twa to rantre, twa non, twa non." Kifer? Parski li pa finn donn lamone dilwil. Lamone dilwil vedir enn bribe ki ou donn foreman la, kan tanto ou fini travay, pey zot toulezour. E kot pey zot? Pey zot dan restoran. Ou pey enn dockers, enn stevedore dan restoran. La, koumsa, e pena sant de rekritman, me kan mwa mo'nn pran zot, ase sa zafer la. Pran zot, ena enn rotasion. Pena lamone dilwil, enn sant de rekritman. Zot gagn local leave, sick leave, e pa pey zot dan restoran. E donn zot enn garanti de travay. E seki pli imilian pou bann stevedore, kan zot ti bizin al fer zot bezwin, bato la omilie lamer, ena twalet dan bato, me zot pa gagn drwa. Zot bizin bes zot pantalon lor latet bato e zot fer zot bezwin dan lamer, koumadir li kole. Donk, tou sa bann imiliasion la, kan mo'nn depite, mo'nn fer. Sa, mo'nn fer antan ke depite travayis pou tout le kominote, indou, kreol, sinwa, blan, tamoul. Mintnan, kan mo vinn depite PMSD, minis PMSD, mo ti travayis ant 67 e 75, e depite e minis PMSD ant 76 e 82. Ti ena enn problem lakaz. Mo'nn konstrir 40 000 lakaz atraver lepei. Bien antandi, sa bann ki ti Barkly ki pa ti ena lakaz la, ki ti dan Longère, enn de premie, mo ti donn lakaz. Epi partou, mem a Plaine Verte, ena enn garson ki apel Iqbal. Kan mo pase, li dir so bann kamarad, "Samem minis ki'nn konstrir pli boukou lakaz dan Plaine Verte." Anfin, pa mwa, mo bann ofisie. Nou'nn travay 40 000 lakaz dan sink bann ane. Zordi zot pe fer 10 000, sipa 6 000, zot pe tap lestoma. Nou'nn donn lakaz tou dimoun. E mo'nn donn travay bann zenn ki pa ti ena travay, CHA. Mo'nn donn terin tou bann sosiete, bann Telegou, par exanp, o Salin, bann Tamoul, a Moka, mo ansien profeser, Dokter Pillay, ti vinn get mwa. Partou nou donn bann sosiete kiltirel, bann sosiete mizilmann, bann organizasion kretienn, tou sa, nou donn lakaz e nou fer nou travay partou. Mo'nn travay antan ke minis, e seki mo pou dir ou la, kan mo ti depite, biro tou mo bann mandan, zot vinn dan Port Louis, dan sant Port Louis, sur le port, kot bann dockers, stevedore ti ete. Ninport kisannla kapav zwenn mwa. Kan mo finn vinn, a lekol osi, mo kolez, zot ti kapav zwenn mwa. Kan mo finn vinn minis mintnan, mo ti resevwar dimoun CHA, e nou ti ena enn biro an permanans, Rout Royal, Beau Bassin. Dimoun vinn get mwa dan mo lakaz Beau Bassin, dimoun vinn get mwa o minister, donk mo ti fer mo travay a la satisfaksion. Mo pa dir mo'nn parfe mwa, me kan mo'nn enn minis, mo'nn okipe. E bann zenn ki pa ti travay, enn pake finn gagn travay. Non selman kom labourer, dizon, general worker, me ena osi kom clerk. Mo finn pran Indou, Tamoul, e tou, e tou. Sinwa, e tou. Donk, sa mo bilan antan ke depite de 1967 a 75, depite travayis, e minis PMSD de 76 a 82. E kan mo dir ou minis PMSD, ti ena enn koalision, Sir Seewoosagur e Sir Gaëtan Duval. Donk, mo ti minis de sa koalision la. Donk, mo'nn travay, mo'nn fer tou seki bizin fer. Me, malerezman, ou pou dir mwa, be ki'nn arive, kifer ou pa ti eli? Be an 82, ti ena enn vag ki ou ti apel li vag enn raz-de-marée. Tou dimoun ti dir, François enn bon minis, tou dimoun ti dir, Misie Huré enn bon misie, inn bien travay, me selman, ler eleksion ti vini, raz-de-marée leve, nou pa ti eli. Enn kikenn ki sorti sipa ki kote, li apel Ramdaen, li'nn vini, li'nn eli, e pandan 9 mwa selman li'nn res la, apre sa, li pa finn la, li'nn disparet konpletman. Donk, vwala enn de rezon ki fer mo pe vinn dan Beau Bassin Ti Rivier, parski dan Beau Bassin Ti Rivier, ena enn pake problem. Ena bann problem sosial, ena bann problem zenes, ena bann problem lozman, ena bann problem ki nou apel li de la prostitution, de la toxicomanie. E mo vle, mwa, avek me de koleg, Krishna Saoo, enn avoka, e Jean Clément Sineya, enn konstrikter, nou vle travay pou la sirkonskripsion. E nou pe konbat. Nou pa kapav al pran travayer etranze, sorti Lenn, sorti Bangladesh, sorti Lasinn, 43 000, vinn travay kom mason pou ranpli bwat dan bann sipermarse e tou sa, e alor ki nou bann zenn napa gagn travay. Seki nou, nou pe dir nou, bizin donn priyorite nou bann zenn, kan zot inn ariv 16 an e ki zot nepli lekol, si zot pa travay, bizin donn zot enn alokasion somaz. Swa enn travay, e ou antrenn zot. E osi bann ki dan prizon, ou antrenn bann zenn, ou fer zot aprann enn metie. A se moman la, kan zot kit prizon, zot kapav gagn enn travay. Ou pa al dir zot amenn enn sertifika moralite, kot zot pou gagn sa? Kot enn prostitie pou gagn sertifika moralite? Kot enn toksikomann pou gagn enn sertifika moralite? Kot enn kikenn ki'nn fer enn ti ofans, ou bizin donn zot enn deziem sans dan lavi. Se sa linportan. Se sa ki nou pe lager. Se sa ki nou vle. Bann terin de ze, tou sa, tou sa. E kan mo ti minis, se mwa ki'nn fer enn terin de ze dan Site Chebel pou bann zenn. Nou vle ki bannla regagn zot dignite. Nou pa vle sa zafer sertifika de moralite la. Nou vle ki tou bann zenn ena enn lespwar, kapav travay. E premie zafer ki nou pou fer si nou rant dan parlman, nou pou fer Lindi Pak konze piblik, nou pou demande mosion, e nou pou fer osi ki sa sertifika moralite la arete, e ki tou bann zanfan Roche Bois bizin gagn enn priyorite de travay dan cargo handling. Sa bann zafer ki nou pou fer. Bann zafer ki mo pou mete, mo pou explike laprosenn fwa. Sa tax ki nou apel tax imobilier la, pa kapav bann dimoun site selman peye. Bann site lakanpagn, personn pa peye. Bann gran gran sato dan lakanpagn, personn pa pey tax lokativ. Kifer dimoun site dan bann lavil bizin peye, ki li Beau Bassin, Barkly, Chebel, Roche Bois, Sainte-Croix, La Cure, Stanley, tou sa? Non. Bizin tire sa. E enn tax, nou apel li tax kaka. Ou pa kapav. Ou pa kapav, ou enn dimoun, ou bengn ou lisien, ou bengn ou sat, ou lave, ou repase, ou bengne, ou lav ou loto, ou lav ou peron, ou kwi manze, ler ou papie dilo vini, si ou papie 200 roupi, tax kaka 400. Me li pa normal sa. Mwa, mo'nn konbat sa, mwa, ou pa kapav kaka plis. Kifer kaka, tax kaka bizin peye? E pa tou dimoun ki peye, sirtou bann ki dan site. Ou kone, ti pourswiv mwa. Enn lapolis ti aret mwa, parski mo ti pe koz kont sa kot Zardin. Me erezman, erezman, lazistis, mo konba enn konba pou lazistis, kont lezinzistis, mazistra ti flank sa lapolis la deor. Mo case ti dismiss, e kisannla ti defann mwa? Met Saou. Donk, enn pake kestion nou pou dir, e dan mo deziem vole, dan mo deziem intervansion, mo pou explik ou exakteman ki nou pou fer, ki nou konba pou ete, e ki manier nou pou fer li. Parski sa enn eleksion la, par exanp, vwala, ou tann enn kikenn kouma Roshi Bhadain, enn Roshi Bhadain, li dir ou li reform parti, e li dir ou li enn zenn, e li enn avoka, li vinn, kouma dir, enn pli gran sipersri. Li prezant li kouma enn manter, kouma enn triser, kouma enn voler. Ou pa kapav fer konfians enn dimoun koumsa. Li enn avoka, li bizin kone ki kominote li ete. Ou kapav dir mwa, Roshi Bhadain pa kone ki kominote li ete? Roshi Bhadain, li pa kone li enn Indou? Vedir li pe mepriz Indou, li pe tronp bann Kreol. E mo termine avek sesi. Si Roshi Bhadain ti al poz dan Plaine Verte, e ki li dir li enn mizilman, e si li gagn best loser, li sort la an morso, kouma dir sosison. Pa parski mizilman violan, non, parski bann mizilman, zot konn zot drwa. Mizilman kone ki zot kominote ete, donk Roshi Bhadain ti pou sort la an morso. E parski minis, ex-minis e lider di CAM, Sir Abdul Razak, ti mem demann soz separe, lalis separe pou le mizilman. Me nou'nn gagn enn sistem, enn sistem ki li bon, parski Sir Seewoosagur Ramgoolam, Sir Ringadoo, Sir Satcam Boolell, Sir Harold Walter, Jules Koenig, Gaëtan Duval, Sir Abdul Razak e Sookdeo Bissoondoyal inn vot sa best loser la, e ki sa li donn enn garanti tout le kominote, sirtou le minorite, e ki apre eleksion pena okenn bagar. Me si Roshi Bhadain, enn mirak arive, ki li dir li best loser, be bel bagar pou ena dan sa pei la. Mo espere ki sa pa bizin arive. Mo espere ki bann Indou pou konpran li'nn mepriz zot. Mo espere ki Kreol konpran ki li vinn tronp zot e li vinn met zot dan lerer. Merci de votre attention, chers amis. E sirtou, tou le Morisien ki ti a kontan trouv mwa a Lasanble, o Parlman, pou defann zot lintere, pou defann lekoz kont lezinzistis, mo invit zot tou, zot kamarad, zot konesans, zot paran, al lor mo paz Facebook, al lor YouTube, e zot a kapav trouve ki konba mo pe amene pou tou le Morisien e sirtou la mintnan pou tou le zabitan de Beau Bassin e Petite Rivière. Mersi.